Kae kamata ʻa ʻetau polokalama. MC Siaosi Lavaka Masani. Heilala Festival 2018 ʻa Tonga Masani. ʻOatu e talitali lelei kia moutolu mou meʻa heni he efiafi ni, pea kia kimoutolu mou fanongo mai he ngaluope, live stream atu eni. Fakamālō kia Paula Lātūmoimoi, fakamālō ki he Tonga Broadcasting Commission, Letiō Tonga, pea mo e 87.5 FM. Talitali fiefia kimoutolu kimuʻa pea fai ʻetau kātoanga ko ē he pō ni, polokalama tōtō atu ʻaupito eni. Tau kiʻi tōmui siʻi pē, kapau he ʻikai ke tau tōmui, he ʻikai ke masani ia. Mou tui tatau mo au. Fakamālō atu, ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e faifekau ko ē mei Hofoa, Faifekau Feʻofaʻaki Fusi Kata, ke fakamolemole kae kamata ʻetau kātoanga ʻo fai haʻatau lotu. ʻAmanaki ke kamata ʻetau polokalama ko Faifekau Fusi Kata. Te ne fakahoko ʻetau lotu kamata. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ʻoku lolotonga hākailangitau ʻa e Tonga kotoa, koeʻuhi ko hoʻo fakalā ko ē ʻi he lelei homau Hau ko Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Pea mau ʻi heni ai ko e fakamanatu ʻa e ʻaho naʻe fakaifo mai ai ki māmani. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Fakafetaʻi he tauhi, fakafetaʻi he fakakoloa. Taumaiā naʻe fili ʻe ha taha ʻa e fāmili ke hoko mai ai. Hangē ko e lau ko ē naʻe ʻikai fili ʻe he matalaʻiʻakau ia hono lanu. Ka ʻoku mau ʻi heni, ʻe ʻOtua, ko koe naʻe finangalo ke hoko ʻa Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Pea ke mau ʻi heni fakataha. Pea mo e fokotuʻutuʻu fai he ʻEiki Minisitā kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. ʻInasi pea mo e fale ʻa matāpule kae ʻumaʻā haʻa lotu. Lava mai ai pea mo e ngaahi kau hiva kehekehe kae ʻumaʻā kau floor show, kau tauʻolunga mei Tonga ni pea mo tuʻapuleʻanga. Mau ʻunuʻunu fakataha mai ke mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Kau fakataha mo e lau ʻa e Saame ʻaho. Mau hau ʻaloʻofaʻia ʻi he ʻAfiona. He ko koe ko homau mālohinga, Sihova. Ko ia naʻe makatuʻunga mei ai ʻa e lākoifie homau hau kae ʻumaʻā e fale fakamoheofo. Fakafetaʻi homau laumālie, ʻOtua. Poupou eni ʻoku fai, pea ko e fokotuʻu e kaveinga ko Tonga Masani. Maʻa ʻasinisini hono meʻa kotoa. Hono kau hiva, hono kau tauʻolunga, Kae ʻumaʻā ʻe ʻOtua hono kau floso pea pehē foki ke hilio ai ke maʻa ʻasinisini hono kau fakamaau, kae langilangiʻia e ʻAfiona. Meʻa eni ʻe fakafakalāngilangi, pea ʻoku lāvutu e kakai ni, mau fakataha mai ki he holo ni. ʻInasi fakataha pea mo e ʻatā pea mo e ongo. Mau hapai atu ʻe ʻOtua, hāʻele mai ʻo muʻoavaka ʻi he fatongia ʻoku mau fakahoko ni. Pea tuku ka ʻi ai ha langilangi pea teke kātoa atu ko e meʻa ʻa e ʻAfiona. Fakakakato siʻemau hū, ʻAfio ko homau ʻOtua, ka mau nofo atu ko e kakai, huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakamālō ki he faifekau, Feofaʻaki Fusi Kata mei Hofoa. Fakamālō atu ki he kau tāmeʻa, Fonu Moemoa, ʻi hono ʻomai himi ko ia ke tau kamata ʻaki ʻa e polokalama ni. Faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e tokoni talēkita ki he takimamata, ko e lea talitali, mou talitali mai ʻa Sione Moala Mafi. ʻOku ou tui tau kaungā fakafetaʻi kotoa pē ʻi he ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni heʻetau kātoanga, pea mo e haʻofanga ni he pō ni. Ka ʻoku ou kole ke u fakatapu heni ki he Hau ʻo Tonga, tama ko Tupou Ono, ko e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu kia Tupoutoʻa mo Houʻeiki, Sea Fale Alea, kae ʻumaʻā e kau mēmipa, pea pehē ki he Tangataʻeiki Palēmia, pea mo e Kapineti ʻo Tonga. Fakatapu heni ki he ʻEiki Tokoni Palēmia ʻo Tonga, Honourable Sēmisi Sika, ka ko e Minisitā ki he Takimamata, pea mo e ngaahi ngāueʻanga lalahi, pea pehē ko e talēkita ki he polokalama Uike Heilala ʻo e 2018. Pea ʻoatu e fakatapu ki he Misi Heilala 2017, 18, ka ʻoku ou kole ke u kiʻi malumalu pē muʻa ʻi he tala fakatapu kakato e fonua, pea mo e lotu, kae fakahoko atu e kiʻi fatongia lea ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi ai e talitali lelei kimoutolu houʻeiki mo e kāinga ʻoku mou meʻa heni he pō ni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu heni ʻa e kōmiti ʻoku nau fakalele e polokalama Uike Heilala, pehē ki he Tonga Tourist Association, ʻa ia ko e private sector, ʻa e ngaahi pisinisi fakatakimamata, kae pehē foki ki he Potungāue Takimamata hono talitali lelei kimoutolu. ʻOatu e talitali mavahe heni ki he kau fakamaau, pea pehē ki he kau ʻātita, ʻoku ou tui ko kinautolu ko eni ʻe toki fakafeʻiloaki atu he MC he hili ko eni. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō ki he kau hiva kotoa ʻoku mou kau mai ki he polokalama e pō ni. Pehē ki he ngaahi group faiva, floor show. Ko e talu e kamata e polokalama Uike Heilala, mo e fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai hotau kāinga muli ʻoku nau toe tokolahi ange ʻi Tonga ni ʻi he taimi ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻenau ʻi Tonga ni, ka kuo nau kau mai ki he ngaahi feʻauhi, hangē ko e ngaahi feʻauhi tauʻolunga junior, ko e ngaahi feʻauhi fili misi, ko e ngaahi feʻauhi kau hiva, pea mo e floor show, pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ʻe he Minisitā kae ʻumaʻā e Puleʻanga, pea mo e Potungāue Takimamata, ʻi he fakaʻilonga lelei, ko ʻetau ngāue fakataha ʻi hono feinga ke pātoloaki hono fakatolonga ʻo e ʻulungaanga fakafonua mo e tukufakaholo ʻi hotau fonua ni. Pea neongo ʻoku mou meʻa he ngaahi fonua muli, ka ʻoku ou tui ʻoku tau fakakaukau tatau, tau ʻamanaki lelei pē ʻe hoko e ngaahi meʻa kuo tau hanga ʻo fakapātoloaki ke ʻinasi ai e fānau mo e kahaʻu ʻo e fonua, pe ʻoku nau ʻi Tonga ni pe ʻoku nau ʻi muli ni. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō mavahe kiate kimoutolu. Ko e ʻaho fakakoloa eni ki Tonga, he ko e ʻaho eni ʻoku fakamanatu ai e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tama Tuʻi ʻo Tonga. Pea hangē ko e lotu lelei kuo fakahoko ʻe he faifekau, kuo fiefia e Tonga kotoa ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau kaungā fiefia he pō ni. ʻOku ou tui ʻoku fakahoko mo e ngaahi kātoanga pehē ni ʻi Vavaʻu pea mo Haʻapai pea mo ʻEua, pea ʻoku tau fiefia ai. ʻOku ongo atu foki hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa Siaosi Lavaka, ʻi he ngalu ʻea, ʻi he TV, live stream, ʻi he letiō mo e TV, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi telefoni mai mei muli, ʻoku nau fakaongoongo mai ki heʻetau polokalama he pō kotoa. Ko ia ʻoku ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he TV, mo e live stream, mo e letiō mei muli. Pea pehē kiate kimoutolu ʻi Tonga ni, ʻoku mou meʻa mai mei ʻapi ki he polokalama ko eni. ʻOfa pē ke tau maʻu ha polokalama lelei, hokohoko atu ʻi he toenga e uike ni. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Mou kātaki pasipasi mai, tokoni talēkita Takimamata, Sione Moala Mafi. Hokohoko atu ʻetau polokalama. Ko e kamata ko ē e polokalama he pō ni ʻoku feʻauhi ʻoku ua ʻa e polokalama. ʻA ia ko e ʻuluaki ko e hiva kakala faka-Tonga. Pea ko e feʻauhi hono ua, ko e feʻauhi faiva fakatonga fakakulupu, pe ko e floor show. Ko e kautameʻa ʻe fitu ʻi he konga ʻuluaki, kulupu ʻe fitu ʻi he konga hono ua mo e faiva ʻe 17 te nau fakahoko ko ia he pō ni. Kimuʻa pea toki ʻalu atu ki he fakaikiiki ko ia, ka tau kamata muʻa ʻi hono fakafeʻiloaki atu e kau fakamaau ko ia ki he pō ni. Ko e kole ki he kau fakamaau, ka ui atu muʻa ho hingoa pea ke meʻa hake ki ʻolunga, ke meʻa mai e matanga kia kimoutolu. Ko e hiva kakala, ko e kau fakamaau ʻe toko tolu. Ko e ʻuluaki mou talitali mai ʻa e fakamaau ko Faʻone Kakala. Mei Lapaha, mou pasipasiʻi mai ʻa Faʻone. ʻIkai ke sola Faʻone ki heni, ko e taʻu kotoa ʻoku fakamaau he ngaahi feʻauhi ko eni. ʻIkai ke ngata pē he uike Heilala, ka ngaahi feʻauhi kehekehe. Lolotonga ni ko e talēkita mūsika ia ʻa e Siasi Katolika. Ko hono ua ko Sisiʻuno Helu. Mou ʻosi meʻa pē mo Sisiʻuno. Puleako ʻAtenisi Institute, naʻe kau Sisiʻuno hono faʻu ʻene foʻi faiva ʻoku ʻiloa ʻi māmani ko e Ladies Waiting. Teʻeki ai ke aʻu mai ki Tonga ni huluʻi, pau pē ʻomai Sisiʻuno tikite totongi ke tufa atu kia moutolu. Ko e tolu, Lupe Haʻamoa ʻIlaiū. ʻIkai ke sola mo Lupe kia moutolu, mou talitali lelei mai. Kau fakamaau eni ʻe toko tolu ʻi he ʻuluaki konga ko ia ʻo e hiva kakala fakatonga. ʻOku ʻi ai mo e ʻātita ʻe ua, ko e fakafofonga mei he Tonga Power Limited, pea mo e fakafofonga mei he TCC, ke fakapapauʻi pē ʻa e ngāue kotoa. Koeʻuhi ko moutolu, manatuʻi tau kiʻi talanoa maʻu pē ngaahi meʻa pehē ni. ʻOsi ʻetau talanoa lelei he Mōnite, lau ʻe moutolu he Facebook ʻaneafi. Ka ʻoku sai pē. Ka ʻoku ʻikai ke u fakamaau, ko moutolu ʻoku fakamaau. Pea ko ʻeku kole atu, tau ngāue fakataha pē, ko ʻetau fiefia ko e meʻa mahuʻinga taha ko Tonga masani. Greetings to everybody watching, listening from overseas and the world. Welcome to Heilala Festival, coming to you live from Queen Sālote Memorial Hall in Nukuʻalofa. Tonight's program consists of two parts. The first one is the group singing, ʻo hiva kakala fakatonga, and the second one is floor show. Seven groups are participating in the first half, and seven groups are participating in the second half as well. We welcome you all. Thank you. If you have not logged on yet, Paula Latu Moimoi on Facebook, live streaming it now. Paula Latu Moimoi. Kātaki ha taha Tonga heni ʻo sipela atu kia nautolu papālangi ke nau log on ki ai ki he Facebook, ā. Pea kapau ʻikai ia ko e Tonga Broadcasting Commission ʻi he YouTube. Lolotonga lele hangatonu atu mo ia he taimi ni, pehē ki he Letiō Tonga, pea mo e 87.5 FM. So that's how we are, our program tonight. Don't go away, stay with us here because we'll bring you the masani that is Tonga today. Lave ʻanenai e tokoni talēkita ko e ʻaho fakafiefia eni he ʻoku toe hoko tonu ʻi he ʻaho ʻaloʻi ko ia ʻo e Tama Tuʻi. Ko e tuʻutuʻuni ko ia ki he feʻauhi ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa e hiva tuʻutuʻuni, kuo ʻosi fakahingoa mai pē, ʻosi ʻave ki he ngaahi kulupu, pea ʻoku ʻi ai mo ʻenau hiva fili. ʻE fakahoko atu pē ʻa e hiva ko ia, kimuʻa pea nau fakahoko atu, ʻoku ʻi ai pē ʻema kole ki he kau tāmeʻa, ʻe ʻosi hoʻomou fasi, ʻe talitali e fasi hono ua he ʻoku femoʻuekina e kau fakamaau, ke nau toe fakaʻilonga mai pē, pea fakahoko atu leva hoʻomou fasi ko ia hono ua. Ka ʻoku tau fakamālō pē foki heni kia kinautolu ko ia ʻoku nau fakafaingamālieʻi ʻa e polokalama ko eni. We're saying thank you to all the sponsorship to bringing you tonight's festival portion of it live. The elite sponsorship, sponsoring with 10,000 paʻanga, Fiji Airways, Tonga Communication Corporation, Tonga Power Limited, Mate Maʻa Tonga Rugby League. Platinum sponsorship of $5,000 and a gold sponsorship of 3,000. Tonga Airport Limited, Office Equipment, Tonga Power, Tonga Water, Ports Authority, Chinese Embassy, Spare Parts Zone, MBF Bank and Nishi Trading. Silver sponsorship of 1,000 paʻanga, Sunshine Rental, National Reserve Bank, Scenic Hotel, Little India, Lomaile Lodge. And supporting with 500 paʻanga, Eskom Motors supporting, Tonga Post Limited, Tonga Fast Print, EM Jones, Tonga Fit, Nukuʻalofa Outrigger, and Siangana Travel. Ladies and gentlemen, please check your watches. The time here at Queen Sālote Memorial Hall is 11 minutes after 8. That's in Tonga. It's 11 minutes past 7 in New Zealand. Hello, New Zealand. 11 minutes after 5 in Australia. Hello, Australia. It's 6 hours behind in the western part of the USA. Hello, America. And throughout the world, this is Tonga, where Tonga is masani, and we will show you. Maʻu e efiafi ʻuluaki. Kau fakamaau, ko mou maʻu pē, ka tau kamata. Ko e hiva tuʻutuʻuni ko ia ki he kau tā meʻa, ko e Maʻimoa. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni leva, ʻe ʻi ai ʻa e hiva tuʻutuʻuni, pea ʻosi pea fai ʻenau hiva fili. ʻI he feʻauhi ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi pale. Ko e pale fā, ko e paʻanga 500. Pale tolu, paʻanga 1000. Pale ua, ko e 1500. Pea pale ʻuluaki, ko e paʻanga ʻe 2000. Talamai ʻe he kau tā meʻa ko ʻenau fuʻu hohaʻa nautolu ki he pale. Ko ʻenau fiefia mo kau mai ko ia ʻi Tonga masani ko ia he pō ni. Fakamālō atu ki he kau tā meʻa. Fakamālō atu ki he fonu mo e moa siʻomou fuoloa mou ʻi hena he taimi ni. Ko e hiva tuʻutuʻuni, ko e Maʻimoa. Ko e hiva fili, ko e Maʻimoa ʻa e Haʻa Tuʻi, Tupou Ua, Tupou Tolu, Tupou Fā, mo e Tuʻi Pelehake. Ka tau kamata mei he hiva tuʻutuʻuni. Ko e kalapu eni ʻa e kau vaivai fonu mo e moa hōfua. Mou pasipasiʻi mai, ko nautolu te nau kamata ko ia he pō ni. Ko e pataloni e kalapu ni ko Siosifa Pauʻuvale. Ko e palesiteni ko Sesili Tupou. Angi ko Petueli Hafoka, punake ʻo e pō ni, ʻElone Niu, ko e faifi ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Mou talitali mai, ʻEtelata Noa Hehifo mo e Hake, kalapu fonu mo e moa mei Hōfoa. Ka ko ia ko e tau ʻuluaki kau hiva ia. Kau hiva fonu mo e moa mei Hōfoa. ʻOku nau tuʻu hake ki ʻolunga fai ʻenau fakaʻapaʻapa ki he matanga. Pea ko eni ko e fai hiva eni ʻi hono nofoʻanga ʻo hanga atu pē ki he kau hiva. Punake ʻEloni Niu. Fakatonutonu pē ngaahi kī he taimi ni. Ka tau vakai ki he ʻuluaki Maʻimoa, Siaʻetelata Noa Hehifo mo e Hake. tohi ia ki he pō ni. Fonu mo e Moa. Fonu mo e Moa. Ko e kalapu ʻa e kau vaivai Fonu mo e Moa, kapau ʻai kakato honau hingoa he pō ni. Ko e Maʻimoa, ko e ʻEtelata Noa Heihifo Moehake. Ngāue e kau fakamaau he taimi ni, mau fakamālō ai pē ki he Platinum Sponsorship, Nishi Trading. Fakaʻofoʻofa ʻaupito honau teunga, honau tauangaʻa. ʻOku ou tui ko e fakaʻapaʻapa pē eni ki he taha e ngaahi meʻa fakaʻeiki ne tau toki situʻa ki ai he uike kuo ʻosi, ʻa e meʻa fakaʻeiki ko ia ʻo Princess Lavinia Mata ʻo Taone Maʻafu. Pea ʻoku kei tauangaʻa ai ʻa e kau hiva Fonu mo e Moa, Tupenuʻuli, Soteʻuli, pea mo e Lokeha. Ka ko e ʻuluaki hiva ē, ko e hiva tuʻutuʻuni ia. Te nau hoko atu heni ʻi ha ngaahi miniti mei heni ki he hiva fili. Ha taha pē ʻi he ngaahi Maʻimoa ʻa Haʻa Moheofo. Pea ʻi he taimi ni ʻoku kei ngāue e kau fakamaau ki hono fakamākaʻi ko ia ʻenau ʻuluaki ʻaitemi. ʻA ia ko e fakamaau ko ē ki he efiafi ni, Faʻone Kakala, Sisiʻuno Helu, pea mo Lupe Haʻamea ʻIlaiū. Ke ʻoku sai pē. Kae kehe ko e konga pē ngaahi tafaʻaki kotoa, ke tau fakaongo pē ki he kau fakamaau, kae hoko ki he konga hono ua. Naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai, ko e hiva fili, kuo pau ko e Maʻimoa ia ʻa e Haʻa Tuʻi, King Charles Tupou Ua, Queen Sālote Tupou Tolu, Tāufaʻāhau Tupou Fā, mo e Tuʻi Faleua, Tuʻi Pelehake. Ko e Fonu mo e Moa ʻoku nau ʻi ʻolunga he taimi ni. Fakamālō atu kia moutolu toki meʻa mai ko ē he taimi ni, fakamanatu atu ʻoku live stream atu he taimi ni ʻi he account ko ia ʻa Paula Lātū Moimoi he Facebook. Pea ko e Tonga Broadcasting Commission ʻi he YouTube. ʻOatu hangatonu he Letiō Tonga, pea mo e 87.5 FM kia kimoutolu ko ia ʻoku ʻikai ke mou lava mai ki heni. Kei ʻatā pē mo fale ni. Moutolu ko ia ʻi Nukuʻalofa ni mo Tonga ni, ko eni kuo maau mai he taimi ni. ʻA kinautolu ko ia ʻoku ʻatā fakatokolahi he tuʻa ʻoku sai māfana he efiafi ni. Tau fakaongo pē ki he kau fakamaau, fakamaau pē mo koe mei ʻapi na. Meʻa lelei ʻetau kau kātoa, he ko e kaveinga ko ia ʻo e Tonga masani. Ko ia ʻoku tau fononga ai ko ia ʻi he taimi ni. Kei talitali pē taimi ni ki ha fakaʻilonga mei he kau fakamaau, kae fakahoko ʻa e fasi fili. Ko e fakamanatu eni ʻo e pekia ʻa e Taʻahine Princess Lavinia Mata ʻo Taone. Ka kuo fili ia ʻe Fonu mo e Moa ke nau hanga ʻo ʻoatu ʻi he efiafi ni. Fakatauange ʻoku aʻu lelei atu he tapa pē ʻo māmani fuli pē ʻoku ke meʻa mai ai. Heilala Festival ʻa Tonga ni, Tonga Masani 2018. Tau fakaongo pē ki he maama. ʻOku hangē pē foki ʻetau fakamaau ko e taimi ʻoku fakaʻuli ai ko ē hala puleʻanga. Ko ʻene kulokula mai tuʻu. Kapau te ke lele te ke moʻua. Tā ko ē ko hoʻo tuʻu ʻoku ke mate ki meʻalele ia kae pehē ko hoʻo tuʻu noaʻia pē. Kae kehe ko eni ʻoku lanu mata mai mei he kau fakamaau, mou pasipasi mai Fonu mo e Moa mei Hofoa. ʻUpē ʻo Taone. Kalapua e kau vaivai, Fonu mo e Moa mei Hofoa, mou toe pasipasiʻi mai. Fakamālō atu. Punake foki ʻo e pō ni ko ʻElone Niu, ko e faifekau Kolisi ko Tupou mei he kalapu ni, Petueli Hafo Kaeangi, Palesiteni Cecil Tupou, Pataloni Sosifa Pauvale. Fakamālō atu, mālie hiva. Te tau hoko heni ki he kulupu ko ia hono ua, kei ngāue foki e kau fakamaau ka tau lavelave atu pē ʻo felāveʻi mo e kalapu ko eni. ʻA ia ko e kalapu sikolasipi ʻa Masilamea ʻoku hoko mai ko eni. Ko e sea ko ia e kalapu ko ʻIlaisa Vaʻinga. Ko ʻenau punake ko Pamaka. Ko e hiva tuʻutuʻuni foki ʻe Telatanoa Hehifo mo e Hake. Pea ko e mo ʻenau hiva fili, te u toki tala atu kimuʻa pea nau kamata. Greetings to everybody listening, everybody watching via Ka ko e hiva fili ia ʻa e kalapu Fonu mo e Moa ʻo pē ʻo Taone. Tau angamaheni pē hono hiva ʻi he Maemo Hiva Fuiva ʻo Fangatapu. ʻA e ʻupe ko eni ka tau fakaʻitonu ki ai mei heni ia mei he feʻauhi sivi hiva kakala ʻo e uike Heilala 2018. Fakahoko atu ia he kau hiva Fonu mo e Moa, fakataha ai pē pea mo e fakahā ʻenau fakaʻapaʻapa ki he Taʻahine Pilinisesi Lavinia Mataotaone Maʻafu. ʻA ia ne fakahoko hono meʻafokāʻeiki ʻi he uike kuo ʻosi. Ko e teunga foki ʻo e kau hiva, ne nau tauangaʻa pē, Sote ʻUli, Tupenu ʻUli, mo e Longokeha. Pea ko e kau hiva ko eni funga siteisi he taimi ni, ko e kalapu scholarship ʻo Masilamea. Pea ko e kau hiva ni ʻoku nau Sote Hina, teunga, Sote Hina, Tupenu ʻUli, mo e Kahoa ʻŌlive, fakataha pea mo honau Longokeha. Ne tokolahi ʻaupito e kau hiva ko eni he tuku ʻosi. Fakafuofua atu mahalo kuo ʻosi aʻu pē ia ʻo toko 40, pe ofi pē 50. Ko e kau hiva ko eni funga siteisi he taimi ni mahalo kuo 20 tupu siʻi pē. Ka ko e hiva tuʻutuʻuni ia, Siate Lata Noa, Hihifo mo e Hake. Lanu mai tatou e maama. Kalapu scholarship ʻa Masilamea. Kau hiva ia hono ua ʻi he feʻauhi ʻo e hiva kakala ʻa e ngaahi kalapu mo e ngaahi kulupu, ko e kalapu scholarship ʻo Masilamea mo e fanga tuʻutuʻuni ʻe Lata Noa, Hihifo mo e Hake. Mau kei fakamālō ai pē foki kinautolu fakafaingamālie ʻetau polokalama ko ia, tau fakamālō ki he kau elite sponsorship, ki he Fiji Airways, TCC, Tonga Power Limited, mo e Mate Maʻa Tonga Rugby League. Fakamālō ki he Nishi Trading, MBM Bank, Tonga Broadcasting Commission, mo e Palu Aviation Services Limited. Ko e platinum sponsorship ia, tau hoko hifo ki he gold sponsorship, paʻanga ʻe 3,000. Tonga Water, Ports Authority, Chinese Embassy, mo e Spare Parts Zone. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha ko ia, tau ala fakataha, tau ngaohi ʻa e uike ni, ko e Tonga masani. ʻo e Uike Heilala 2018. Maau mai ʻa e kau fakamaau, kau ʻene kau fakamaau, ngāue vave ʻaupito. Tatau pē moutolu mo mautolu, fai mo tau aʻu ki he ola ʻanai ange. Kae ʻalu ʻo vakaiʻi hoʻo kiʻi calculator na kuo ʻosi e maka kae fehālaaki ʻetau tānaki ʻanai. Kae toe hoko atu pē. Kae kehe ko eni kuo lanu mata mai, fasi fili ko ia ʻa e kalapu sikolasipi ʻa Masilamea ko e Nepituno. Fakamālō atu kau tangata. Nepituno fai ha malele, ka kuo fanongo he talamaheʻa. Naʻa ne kolosi ʻa e kuele, ka he hako fakaleveleva. Ko e siu fakahakonoa, ʻa e taulu ʻa Tamakehoma. ʻO pikipiki he ʻapi moana, ʻa e matakali Polinisia. Mafola he Pasifiki Saute, hono ʻotu motu ne lauiafe. Naʻa ne fakatū pē ʻa Nefe, kalauni sōvaleni ʻe afe. ʻE vae matangi fakatete, pea mo e ʻea he vāmohe. ʻE ko e afe ka fakapeite, ka tanga ʻo e manu tane. Ke tuetue, ʻe, kae fēfē. ʻO e hā kae laki tanga ē. ʻOfa ke tolonga ʻo tuputupu. ʻA e hā ʻoku malu ʻi fonua. ʻE hina mo sini lau ke ake, ʻi he fanga ʻo e ʻotu Felite. Tama ko Tangina ko e pae, ʻoku kei tuʻu mo e lau pē. Kuo lahi ʻa e folau mole, ʻe tate fua niu motu ē. Ke fakamoʻoni ʻe au ko ē, ʻa e tapi fakakalifefine. Ke tuetue, ʻe, kae fēfē. Ko e hā kae laki tanga ē. ʻE ʻofa ke tolonga ʻo tuputupu. ʻA e hā ʻoku malu ʻi fonua. Ke tuetue, ʻe, kae fēfē. Ko e hā kae laki tanga ē. ʻE ʻofa ke tolonga ʻo tuputupu. ʻA e hā ʻoku malu ʻi fonua. Kalapu sikolasipi ʻa Masilamea mo e Nepituno. Ko ʻenau palesiteni, ʻIlaisa Vaʻinga mo ʻenau punake ko Pamaka. Fakamālō atu kau tangata, mālō ʻaupito e kau mai ki heʻetau feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ngaahi pale foki ʻo e feʻauhi ko eni. Pale hono fā, paʻanga ʻe 500, pale tolu, paʻanga ʻe 1000, pale hono ua, 1500, pale ʻuluaki, paʻanga ʻe 2000. Ki he hiva tuʻutuʻuni ia. Ki he hiva fili, ko e pale fā, 500, tolu, 1000, ua, 1500, pea ʻuluaki, ʻoku 2000. ʻA ia, the second group in our meʻa mai eni ki he kau hiva ko ia ʻa e kalapu sikolasipi ʻo Masilamea. Ko e lisi ko eni ʻoku ou maʻu ko e fakahokohoko, ʻoku ou tui kuo liliu ia ʻi he efiafi ni. ʻA ia ko e lisi ko ē kuo liliu, ko eni ia ʻoku maʻu ko ē heʻetau MC ʻe Siaosi Lavaka. Kae kehe ko e kau hiva eni ʻe taha ʻoku ʻi he funga siteisi he taimi ni, nau tauangaʻa mo nautolu, Sote ʻUli, pea Tupenu ʻUli, pea mo e Lōkeha, pea mo honau kahoa kakala ʻi he efiafi ni. Tokolahi mai pē kau mamata ki heni ia ki he holo fakamanatu ko ia ʻo Kuini Sālote. Ka ko e fakamanatu atu kiate kimoutolu ko ena ko ē ʻoku mou faingamālie mou fie kau mai ki heʻetau polokalama, ʻatā pē ke mou ʻeva mai ki heni ki he holo fakamanatu, lava lelei ke tau ʻinasi mo kimoutolu ʻi heʻetau polokalama. Pea kapau ʻe ʻikai, ʻoku lava lelei pē hono fakaaʻu atu ʻi heʻetau Letiō 87.5 FM mei loto Nukuʻalofa. Ko e kātoanga Heilala, Heilala Masani, Tonga Masani, 2018. ʻI ai foki e tokolahi ʻeni fakaongoongo mai ki he polokalama mo e kau misi. Te tau toki vakai tautolu ia ki he teunga matātahi mo e talēniti mo e Island Creation ʻa e kau misi ʻapongipongi ia. Efiafi ʻapongipongi, ko e efiafi ni, tuku makehe ia ki he fakaʻaliʻali ʻo e hiva kakala faka-Tonga fakataha pea mo e faiva tuʻufonua, ngaahi faiva faka-Tonga. ʻA ko eni te tau kamata he ngaahi hiva, te tau fakaʻosi leva ki he faiva floor show he konga hono ua ia ʻetau polokalama. Ko ia pō ni, feinga pē ke masani e meʻa kotoa pē. Maʻu e kau fakamaau mei heni, mou talitali mai, group ko eni ko e Fāʻonelua mei Lapaha. Mo ʻenau fasi tutuli. Ko eni ko e kiʻi meʻa siʻi pē ʻoku hoko heni. Ko e teuteu mai mei tuʻa ko eni ʻo e Fāʻonelua ʻa e kalapu Huolanga mei Kolomotuʻa. Hangē moutolu ko ia ʻoku meʻa mai ʻi he live stream he televīsone, fakaʻofoʻofa ko ia hono teu makehe ange masani ko ia ʻa e holo he taʻu ni. Pea ngali pē ia, ko e taumuʻa ko Tonga Masani. Heilala Week 2018, ko eni kuo maau e ngāue kau engineer mei tafaʻaki ko ē. Fāʻonelua mei Lapaha, ʻEtelata Noa, Hihifo mo e Hake. Falelua, mou pasipasi mai. Tau kau hiva ia hono tolu. Kau hiva ia hono tolu kau mai ko ia he pō ni. ʻOatu heni pea mo e ui ko eni ki he Fuekafa, Kalapu Maile Ua ʻi Hala Hihifo mo Fofoʻanga. Kātaki kapau mou ʻi tuʻa pea mou fakafeʻiloaki mai ki he fakahokohoko ko ia e polokalama. ʻOku fiemaʻu ke mou lipooti mai. Ko e tuʻa ko ia e Faʻanelua, ko e Kalapu Huolanga ia mei Kolomotuʻa. Greetings again, everybody. Welcome here to our cultural singing part of the two parts of tonight's Heilala Festival in Nukuʻalofa, Tonga Masani. This is the third group tonight, Faʻanelua, from Lapaha, the old capital of Tonga. Ko ʻenau teuteu eni, pea ko eni kuo maʻu mai ʻa e lave mei Haʻapai, ko e fakalea pehē, neongo ʻemau ongosia ka ʻoku mau fanongo atu pē ki Tonga Masani ki Nukuʻalofa. Mālō muʻa Haʻapai Masani, tau ʻena tau kau pē. Tuku atu ʻa e feke ke nau mālōlō ki moʻui ke nau lalahi hake he meʻa hoko. Kae kehe ka tau fiefia ka tau pē mālō Haʻapai. Ko eni kuo mei maau e kau fakamaau, ka tau hoko atu ko e hiva fili ko ia ʻa e Faʻanelua. Kuo nau fili ʻa e Maʻimoa ʻe Tuipele Hake, ko e Olo ʻe Lupe, fakafasi ʻe Sē Sofele Kakala. Mou pasipasi mai, Faʻanelua, mei Lapaha. Leilavaha. 462 mo ʻenau fasi fili, ʻOlo ʻe Lupe ko e Maʻimoa ʻa e Tuʻapulehake. Tuʻi Faleua, Tuʻapulehake. Fakamālō atu foki ki he Palesiteni, kia Lomu, mālō. Kau mai ko ia ki heʻetau polokalama ko ia he pō ni, talitali lelei kiate kimoutolu. There's also the special welcome for our overseas guests who are here with us in Tonga. You are here on this occasion. We love to have you here. Welcome to Tonga Masani, the Heilala Festival of 2018. In tonight's competition, the cultural singing, there are clubs joining in to sing two songs. The first one is compulsory, and that was a royal composition. That's what they play first. The second one is of their own choice, but it must be a royal composition from King Tupou II, Queen Sālote Tupou III, King Tupou IV, and Tuʻapulehake. So that's their choice. It must be a composition by those royalties. And those of you listening from overseas, welcome back again to Queen Sālote Memorial Hall in Nukuʻalofa. This is coming to you live via Tonga Broadcasting Commission on YouTube and Paula Moemoelatu on Facebook, and also Radio Tonga. Ko e kau hiva ko ia ʻi he funga siteisi he taimi ni. ʻOku ou vakai atu Filisi ko e kalapu Hūlanga eni ʻi he funga siteisi. Pea ʻoku nau kei fakahā ai pē fakaʻapaʻapa ki he meʻa fakaʻeiki ne tau kau kotoa atu ki ai ʻi he ngaahi ʻaho kuo maliu atu. Meʻa fakaʻeiki ko ia ʻo Princess Lavinia Mataotāone Maʻafu. Pea ko e kei fakahāhā ai pē fakaʻapaʻapa ʻa e ngaahi kau hiva ni ʻi heʻenau tauangaʻa, Sote ʻUli, Tupenu ʻUli pea mo e Lokeha. Ka ko e Hūlanga foki, ʻoku ʻi ai e taha ia ʻo ʻenau kau mēmipa, ko e fefine. Pea ko ia ʻoku faʻa tā fasi, ko ia ʻoku faʻa tā fasi ʻi heʻenau ngaahi hiva. ʻOku tau manatu ai ki he tangata ko Taua Koloamatangi. Neongo kuo ne mamaʻo atu ka ko ʻene kau hiva eni, ʻa e kalapu Hūlanga. Kei pukepuke mai pē Penisoni mo e kau tangata. ʻIo, ko Penisoni ʻoku tā fasi. Pea vemi ki ai ʻa e kaunanga. Siate Latanoa, Hehifo mo e Hake. Kiʻi tokolahi e kau hiva ko eni Hūlanga. Fakafuofua ko ha toko 30 eni ʻi he funga siteisi he taimi ni. Fakamālō ʻaupito pē ʻetau kei kau fakataha mo kimoutolu ʻi he ngaluʻea. ʻOku kei aʻutaki lelei atu e polokalama ki he Tonga kotoa. Mei heni ʻa e Holo Fakamanatu Kuini Sālote ʻi loto Nukuʻalofa. Fakaongo pē ha kiʻi fakaʻilonga atu mei he kau fakamaau, kae kamata e polokalama efiafi ni. Kau fakamaau ko ia ki heʻetau feʻauhi hiva kakala, ko Faʻone Kakala, Sisiʻuno Helu, pea mo Lupe Haʻamea ʻIlaiū. Kalapu Hūlanga, mei Kolomotuʻa, ʻEte Latanoa, Hehifo mo e Hake. ʻEte Latanoa, Hehifo mo e Hake, efiafi pea matala ʻa e siale. Faʻahinga taukei matangi mālie, ke ne taki atu ki Tauake. ʻEte Latanoa, Hehifo mo e Hake, efiafi pea matala ʻa e siale. Faʻahinga taukei matangi mālie, ke ne taki atu ki Tauake. ʻIseʻisa kuo ʻuli e lolo, ʻo tausa e Siate Latanoa Hihifo. ʻI fēfē he taimi ni, ʻoku kei toko fā pē ʻetau kau hiva. Ke hangē ko ʻetau sio, he ʻoku pehē pē mo e fanongo mai, ko Haʻapai, ko e fakahoko mai, nau ongosia, ka ʻoku nau fanongo mai pē ki he feʻauhi ko ia he pō ni. Pea pehē pē mo muli na, ko e fetuʻutaki eni mei ʻAositelēlia, ʻoku nau fanongo mai mo kinautolu, nau mamata mai he live stream, fakamālō mai ki he Tonga Broadcasting Commission, pea pehē foki kia Paula Latumoimoi. ʻI heʻene live stream ʻaʻana ia, ʻi he Facebook ʻa, kae YouTube foki ʻa e TBC, pehē ki he ongo letiō, Letiō Tonga mo e 87.5. Fakamālō atu kimoutolu mou lava mai ko ē ki heni he pō ni. Tau mamata tonu. He neongo pē foki ʻetau fanongo talanoa ka ko ʻetau aʻu tonu ko ē ki ai. Ko ʻete toki ongoʻi e moʻoni ʻaupito pē masani ia ko ia. Tau fakaongo pē ki he kau fakamaau kei lanu moli mai maama he taimi ni, ko eni kuo lanu mata. Kalapu Holanga mei Kolomotuʻa, ʻUpē ʻo Taone. Kuolanga mei Kolomotuʻa mo e ʻū pē ʻo Taone. Ko e ngaahi pale foki ki he feʻauhi ko eni, ko e hiva tuʻutuʻuni, pale hono fā ko e paʻanga 500, pale tolu 1000, pale hono ua 1500, pea ko e pale ʻuluaki ko e paʻanga ʻe 2000. Mou toe pasipasi mai, Huolanga mei Kolomotuʻa. Ko e hiva fili, pale fā paʻanga 500, pale tolu paʻanga 1000, pale ua paʻanga 1500, pale ʻuluaki ko e paʻanga ʻe 2000. Ko e lava ia ʻa e konga ʻuluaki ʻo e feʻauhi he pō ni, ko e hiva kakala faka-Tonga. Tau kau fakamaau foki he konga ko ia ko Faʻone Kakala, Sisiʻuno Helu, pea mo Lupe Haʻamoa ʻIlaiū. Mou toe pasipasi mai kau fakamaau, lolotonga ʻenau fakamāʻopoʻopo, toki ui atu ʻanai ange. Kau tau fakamālō pē foki ki he gold sponsorship ko ia ʻo e paʻanga 3000, feʻauhi ko ia pō ni, nau kau mai Tonga Water, Ports Authority, Chinese Embassy, pea mo e Spare Parts Zone. Ko e konga ko ia hono ua ʻo e efiafi ni ko ʻetau faiva faka-Tonga fakakulupu ia, pe ko e floor show. ʻA ia ʻoku kau ki ai e ngaahi feʻauhi, ko e konga ʻuluaki ko e mako, konga hono ua ko e faiva tuifio, pea faiva hono tolu ko e tauʻolunga tokolahi. ʻA ia ko e mako ʻoku kau ki ai ʻa e kulupu ʻe nima. Faiva tuifio, kau ki ai kulupu ʻe nima. Tauʻolunga tokolahi, ʻoku kau ki ai kulupu ʻe fitu. Ko e ngaahi pale. Ko e mako, pale tolu, paʻanga 500, pale ua, 750, pale ʻuluaki, ko e paʻanga 1000. Ko e faiva hono ua, faiva tuifio, pale hono tolu ko e 500, pale ua ko e 750, pale ʻuluaki ko e paʻanga 1000. Konga tolu, tauʻolunga, pale tolu ko e 500, pale ua 750, pea pale ʻuluaki ko e paʻanga 1000. Good evening, everybody, those who are here and those listening in and watching from outside our hall tonight. Coming up in our order of appearance for our floor show competition, there will be in three categories. The first one is called Mako. That is a men-only dance. Category two, Faiva Tuifio, mixed dancing, men and women. And category three is group dancing, ʻo tauʻolunga tokolahi, men and women. There are five groups competing in the first one, category of Mako, five in the second category, Faiva Tuifio, mixed dancing, and seven in the last category of group dancing. Ko ia ʻoku tau talitali fiefia ai koeʻuhi ke tau hoko ko eni ki he kulupu ko ia hono ua, te u fakahoko atu e kau fakamaau ki ai. Naʻa ku ʻosi fakafeʻiloaki atu ʻa Sisiʻuno Helu ʻanenai. Pea pehē kia Lupe Haʻamoa ʻIlaiū, ko e kau mai eni ki he fakamaau hono tolu ia feʻauhi floor show, meʻa hake ki ʻolunga Gary Lavaki. Gary Pasina Lavaki, naʻe ʻi heni pē he pō ka ko eni toki aʻu mai eni he pō ni. ʻA ia ko ʻetau kamata ko ia he pō ni, te tau kamata ʻaki ʻa e mako, ʻa ia ʻe kamata ia ʻe he BJ Masani Group Show. Mo e Mate Maʻa Tonga, ko e Elite Sports ia ʻo e pō ni. Pea mo e uike Heilala pē. Ko e vakai hifo ki he polokalama. ʻA ia ko e kau hiva pē ko ē ʻa Masilamea, Fonu mo e Moa, Fāʻonelua, mo e Huolanga, ne kau mai he efiafi ni. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku pai mai fōfōʻanga ia, mo e kalapu Maileua ʻa e Hala Hihifo, mo e Fuekafa, mo e Toʻutupu Ifi Tālanga. ʻOku ou tui ne ʻikai malava e ngaahi kalapu ko ia ʻo kau mai ki he efiafi ni ʻi ha ngaahi ʻuhinga makehe pē. Ka ʻi he taimi ni ʻe ʻunu atu e polokalama ia, ʻa ia ko e floor show eni te tau kau atu ki ai ʻi he taimi ni. Ko e BJ Masani Group Show ʻi he funga siteisi he taimi ni. Ko e fakaloaloa e BJ ko eni ko e Billy Joe. Billy Joe Masani Group Show. ʻOku ou tui fakaongo mai pē ʻa Billy Joe mei Hawaiʻi. Billy Joe Lauaki Ngata. Ko e kulupu eni funga siteisi ʻi he taimi ni.